Hebron House kap lopna. Thanks for coming. Kayam? 17 Pro. Pro a chai di ta Max of lo. Thanks for coming. Na, tu ta. Koima kou lou a, kithanom behseh a kihung e. Kipa me, kipa me. Is also coming. Yes, I am. Ipi a di nati hon a nangni hin? Sao a di. House leader nu he, house leader nu. Tu don khat ga neu te. Tukum Youth Day Hebron House ho hi, ipi pi a champion na la uva? Ale, ga het thei dia la hi, la hi. Group song a first ni u. Group song a first ni u. Abana, debate na jong na. Abana, extempore speech a vang second ni ta. Football a la. Tug of war a na. Numei a ni ni a ka lo. Kipa me, na lolhing ve. Volleyball. Pasal volleyball a jong. Ale, lamkai ko, pasal ko ham? Thanggo ahi, pa ma. Ma hi. Lamkai pa hin. Tuchung Hebron House ho hi na kilungkhat uvin na. Na loi na pai te ho chunga hi na kipana chang khat chang ni na ga sei thei ding ham? Ka kipana sang mal in ka sei lou hi. Kipa me ahile, tuni lha hi ipi pi ne di nati uva kap lopna hi? Chao hi. Chao na. Abana khu KFC. KFC na. Abana French fries. As, na bol thupi ve, kipa me o. Wow, lagu balu hele. Lamo, hei. Dekho, mujhe se tumo. Ijat di diam kan kap di chu. Aman chu ka dong masa. Ko. Iti dan a mo. Upper kam tau te enjoy yo. Ko he mo sim sa to, ting je pa sim sa yung o. Ko na bola pau to mai vali. Ana sa mong mong e chau. Ahi, Thangboi, atha hat dom khat cho sa to ko bem. Wa cho tung o. Ala luma um bo ve. Dai cho ya yo kasi. Ala luma um bo ve. Arm wrestling na first la hello. Ko bem. Arm wrestling na first ni. Cho, cho ai, cho ai man di so. Cho ai ba pang han le pha cho da. Nang ni bo sam lo su la da. Chung thu kisei dia wa. Refreshment koi a hoi peri na ti. Ya bo kya hoi peri. Kana tu ke wa sa to tos bo. Gane bo nunga ho. Refreshment tui nai mo. Hebron House ho. Haulen chapa ke. Kati yau si na khai le. Lamkhu mangin house dang ho potdoh kai neh lou di tiu tam ta lhasim an ta chu la. Mi Lamkhu mang neh lou di tiu tan de potdoh tau de tia. Na bol thupi behseh jeng le ka dia. Hane wo, hane wo. Hele kai, kimu soh kei te o. Nang kilep thei poi. House leader nu jong pon tho e. Hebron ho min list alag hue. Hebron house nang ko mang kila ta bo. Ayo, hello, Bible chang hello. Ane ding be. Kana ma ka dei ta hi be. Hane ano, hane ano. Hane wo. No jala ne the tui ta kine he tun ha. Tun ha dinga chef. Abo ho ana gaji la chef. KBC Center Church. Sister no. Atui mong mong e.